claves, porque es la final B, con grabar la otra que no la llevábamos al nuestro.